Halo Sobat Rail Fans, balik lagi di channel Hans Rail Fans. Jadi video ini adalah video lanjutan dari part sebelumnya, yaitu yang 4 momen kereta api. Bagi yang belum nonton, silahkan tonton terlebih dahulu teman-teman. Linknya ada di deskripsi atau di pojok kanan atas video ini ya teman-teman. Terima kasih. Dan bagi yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu teman-teman. Terima kasih.